Liest a lauschtert den Dialog. Notéiert dem André seng Pläng a Stéchwierder. Vergläicht mat ärem Noper. So, frees du dech heiansdo, wat mir wuel an 10 Joer maachen? Jo, ech hu schonn eng konkret Virstellung. Ech hoffen, dass ech bei menger Firma bleiwen an do Karriär maache kann. Ech wëll genuch Sue verdéngen an e flott Appartement an der Stad kafen. Ah, Du denks just un deng Karriär, ech denken un eist Liewen. Jo sécher, dat ass och wichteg. Ech wëll dass mir zesumme bleiwen an eis bestueden. A mir kréien natierlech och Kanner, zwee oder dräi, an eng Kaz. Gutt, an du schaffs da just nach 50 Prozent an déi aner 50 Prozent këmmers du dech ëm d'Kanner. Äh, firwat dann ech? Du kanns jo doheem bleiwen oder d'Kanner ginn an d'Crèche. Aha, a wat hues de soss nach fir Pläng? Ech géing gär de Sproochentest maachen a Lëtzebuerger ginn. Wann alles gutt geet, da kann ech dat schonn den nächste Summer maachen. An duerno géing ech mech och nach gär an der Informatik weiderbilden. A wat sinn deng Pläng? Hm, ech weess et nach net esou genee.